Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Chinsa ni sato chia bono botuko hebiro vya Afrika mocha mwanchu morigere ni gora se chinga kya semesema yakurwa Ensoko chinsa sato asobotuko bagawe 15 narimo mutinyo 5 mwaka w'ikiri bubere merongo bere na isano na monchenkuru kwa Clinton ndigi haseri bagari abakomba tusobotuko bwarero kone kya merogene kibicha na chiko wachira senchire ngi yakurwa se studio ya kabere to awosabiro karansiko benente kurbono wika omwerio sengenche mesema yakurwa Ensoko chinsa sato botuko bwarero achakire bo. Karibu sana manchu murigeria bono togochakana robotero kopwatia huyo koria kirugo kyobo governor se county ya Nyamira engineer James Kemoni nigo bono hamochirie habarai kura se county yo ababeire bakwegekera habarai bande koria chikura hase kurende korengana nere batarakora magendro ani gagocha ekera baraya bange kura sorongora gusi handamo na se county ya Nyamira babeire bakwebeka maiga humurwandire bikirugo kyobo rebwense Dr. Fred Matiangi eri banyare ko bakumwakira ekoko kwene kyabunamba chiko chorwa engineer Kemoni nigari ngikoya kwana egari tukoria rero ekera tarra chikanisa au ababwatani be sector boda boda e county yo Nyamira ekera nyara ko bagakobasira nebinto au birache ko bakonya kwegenderia se emeroberio yabo tambe murikito Steven Nyariki mbunde agotomanya senchero bwikirano bosio bobochori bo mwaka 2027 ekerekero murai agendrete gotieria matimo nigo yokoria ekero kyobo gavana ase county ya Nyamira engineer James Ongera Kemoni ritukoria rero hatwara etaro ase chinsemo ase county ya Nyamira engineer Kemoni nigo achakera ase nsemo ya Kenyenya asabwatoka obokonyi wa marangeti nebinto gocha family abo yokwenda ase kanisa ya Nyakigogi SDA ekenyoro SDA mokomoni ase boigo akorera ase nsemo ya Ribwago SDA ase wodi ya Nyansiongo kereki gyonsi Kemoni gakora ringa nobugabana hakoboria ase county ya Nyamira na chaga abantu baminto ko batebi ninte nene kero kyo bugabana na onyiboiru mumbwali mondoche mo maete mo andolire na somiria abana na soire chikanisa ime na soire binyoro ngirenda abantu baminto moganeti gaki nizinyo gotendera Nyamira ene Kemoni kine gake tali kwara engerene ne korobusyo nyegene teme sutiye echenji Nyamira nigekerekyo engineer James Ongera Kemoni asabire abamenyi be county ya Nyamira kumwakira chikura asekeria kweranga ereni gabeire kagotara no Munyamira na tari omonyamwaka omozunto Nyamira go chakira magwawa oerera Nyamira nando turumbuka uchimba wawa bonyengwe mate bote moroche nje nabasabire kura yeino watachikura ngali bagankole gazi ninu tokambe ninu timbagambera bali bande abande nabanyamwaka bali bande abande babere birugo byabasingire bali bande batenenere Nyamira yeito nebinto binde byabasingire no bolimo kerekyo Kemoni ni gabwatokire kure ntindi gochi abarayi bari babeire bakwegekera abarayi bande riyo bachorwe ase korende korengana ere hakweranga mbara koraga siende yonsi. Kuna viongozi wengi wa Nyamira ambao wanataka kushikiria viongozi wengine ndio wapewe viti tena Nyamira. Abantu bale batagete batalere chisuti cha basacha bande waegwe birogo Nyamira na abanyamira na bomotagete abantu bamindo abantu bakweriga chikura abantu bagoetero morangu bosyo ngio tagete nyokwegene to no maete gento gokorota ete chikura oetereri obwate kegoti yake monyo mara so morangu Nyamira abantu bali wanzipi bakani ekirabu kerere kitoro tetatagetia baraya banyia baikanga abantu bande na otorari ntori go chiande to echikura abantu bali barikera marube baendeka
Ega sita basinyeti. Naende nabanyamwaka tokubatema linde. Naende monyengwe tokwira na mate. Mwibole tinsaro guru. Nigekere kiasabiro Munyamira ng'anire buyahabwa techikura erio kuba nekirwanero kyogocencho borai bwa Nyamira so mwaka 2027 Munyibete tofauti tugambe twenzi abantu banyamira beko bomo tukwane erio mono mwanya getinge ngo mwibete nangoteba eria kabere soka isiko gwata chikati jeno chechukura kegoria geke kegoria kenene cheki bose kadi yaonere mali mwechorera bare yabuya barakonye Nyamira lakini njene nenyegenete nyasawo kurubora ingona komosabande ninje nsabire naende ninyanje tomolembe mono naende ninyanje tobo mugwito mono engakie oyo tageta maonchoreri Nyamira tigate mesuti enyia etabu ati buruburu etabu ati eliogi ekinerete Nyamira eragerete Nyamira eruete mongolisi Steven Nyarikemone Ensoko TV county ya Nyamira. Tosko bose mwancho murigeri asorobot ronde mukagero bubo ibi niko bona nyarako bakagosamba wika gukobot kubugo kira rero ime kenyoro kya bondonya abo haso mukagero yo nyarako bakagotigero mwamatoyo mochingoma oyibona ogendrete kurwandrubo gimabwa yasenya gitari emo asomo chibo songo muri kito Dominic Nderi agotumanya senchero wikero umusacha muwe myaka yigatu nigasambu gwika ugo kwemeye kenyoro kya bondonya nyanguso kikotoka ase bunge abo basi county ya Kisii maiga yare gukagiro gocha kuiba asenke yemo asatema kuibe ng'ombe kolende onyarakoba ukubwatwa na gusambwa n'abana kinyora babwato borobonge asanyarakoba nere ugwaka umwamatoyo mebeti na kumotigara chingoma asomutwe yo gasene bono kurwanira obugima bwaye asenya gitari yemo yomuchi obosongo abayi batfamie to botuko bagaja baga toka mwaka ndako boka kabanyara bagosoka abatu minyoge tipo tukobu bwa rero mugaka wo swago kura na ntito gokura tugakura na baka tugasoka para umwana nabaigweta gosoka na bamwagete beti boni gambusongari enjo manyene ni gondwarete ni gonde paradise korengana ni amategeko nigo banyarako bagocandwa ase kaigetambe asabanya ko bakwibero tugo yabo asabona basabiro borende gotingirwa asayiga irikoreta omorembe ekira abantu bakanyako bagotumuka ase chinka cyabo orebeiru iritari ori tangani ndire baite karari ko kolega sibu gochimani bagacha bwo bakamwibera ng'ombe andera undi nande bakacha bakamwibera ng'ombe nde ande bara mude kingo kangikira undi soto wana so wenge mune ichebwe yali ngiri tukuria Jumamosi okira Jumamosi ero kitariki 15 mutinyo gatano agiyezera gari togonye ikiagera bako gutubwate no banene motokonye agi motobegereza kivije saine ikiagera bato ibeire baire chamba ibere nande bato ure chingo gototabare endo togo sabaga ki motokonye motobekero bolendi boisaine ikiagera babere bagotofamia gaigara undi botambe abai barasambirwa ng'ega igara kinirende rero nindutwarenge asebono niga abanyimbo bacakire obotukire kumanyanga mbare barenga mono mukagiro yoiga abanyarako bakorunda gutama ase batanyarako bakubwatwa ase bacakire korigwa na kumanyanga nkike bareta ase nkeyeiga abantu bonsi nigo banyako bagosombanya ko bakoira lichiko asama okabo ekera babwatira bakagiro n'abaiga banyako bakoba ase bitugo by'abanyanyimbo iri banyako bakoigorerwa amashtaka serikali yatokonye ande kero muibi abwatire cyako mubwatoka wato muibi musiekere imamenyororo nakornya ni myaka 10 gosemeronge banyabwe biro boibi ogotyagara ekinenge tokenga muna no oburire bamenyerta so omubiroye kuripoti gitseriki ya namba ya Nsoko TV kuroga igasi jire nyango segotoka gaiga ase ward ya Basbo Gitorio ibunge ya Basi county ya Kisii letera na Dominic Nderi Nyabuto
Togosikabasio mwancho murigeria ekwaya ya Voice of Adoration egotoka ensemo ya Kegogi Mara ni county ya Kisii nigere niki osenige kwa neki ya hemiroberio yoboremi hasekiri bagoteba nabo bwagerere baikire ase baikire bono abego kwegenderia hase ringana ryo monene wetera samatera ya Adventista bagosangana getaseni gi Ensoko TV nigo bono bagandire bari bare no moyo omuya babasire ose banyara koba ngwe bwatoka bari kurwa se bitango ebyo bigendrete koba enekeria kera bagwikirania hemiroberio yabo muri Kito Vincent Monda no roboti rwa senchiro bwikirana nyuma y'abanachama bande kubutokana kurwa sekwaya ye kanisa niga banki babo baruchibunekegwa kiabo gyasirire enkore gachaka kubaita bunankai bago chakera kurenda senge nchemeroberio monene ne yogo kumia bakagenda kando na korosi kwaya ya Voice of Adoration aso mwaka w'echiru 2024 ekwaya gotoke kenyoru Kenya miobo ime ya Kegogi chache noti county ya Kisii kare twasinyana kurwe kanisa boro ekwaya boronge ye kanisa togasaba ngatiga toegu Dorcas and Adventist asenge nchuntu aboto moyo mono bwogotera abantu bande toire byo byogotera kare twanyora egetango kiabe iroro tokara togosuka ensemo asenge ncho monene Nyasaye retari lazima mo bake kurwe kanisa nabo gotene na ndonzi kogicho mo bake tokaranga ekebyewe byo monene atoire busa totari kwakanera to tiga gotera kana toborie ke una kwete ngaiki kwairete tokara togosuka ensemo totere tukanyora ngangwira na tulisiko tobe haidul bosaigo tukanyorana no mwalimu tukabura ninga abantu twalengo abantu sitaiga tukateba nga ali bagatoko baidul bosaiga tutale konyorana tuchakie kwaya ye group mwalimu lende tokarora agatebonye mokonyora ngantu nyare ntuchake twikaransense tokwane tukaira na lende tukakwana kurwa sabantu batano noyomo bono bakinire na goika abantu 15 na batatu amoneke goriegeke abo bari no mukia bwo kugenderera ringana ryo monene ase binyoru bito gwetera matera yegi Adventista bale no mukia bwo kumera na chintu ndebere elire Tuesday na Thursday ngwe commit dore chinsa tokonyora nange 2 hours lakini nende twakora riso asiriri ritekeire tokonyana ujakira saa 8 saa 10 kwanyora twakorire aina arama tukabere tokokora amasoesi mono itukuria esabato maragoba nkonyora na tore lakini ogosangitora ase Bible study nonya bale no mukioyo chikwaya chinyinge nigo chibwatirane nemekorogote menge na barobo mbatigiri magega omanene otokonyire nonye twaeteira amakong'wa manene mochando tobwate no ringa amatera twaterire twabekire chibicha twabekire YouTube wanekere togosoka kwanyora ng'anto bwatie machine ntubwati speaker chine chi challenges togende tokorwaninga na kitura akore tonyore bintebi erinde toranyara ko batokoranderirina na ria Nyasaye ntoigwete torandie ntoigwete toranderi abaminto ikagara matera ya abange twatorekerete gwetera za matera gwetera buna ondeta yasege kosi kya bubwateke barua nigo bwarobo babere bakoni ndagera ya mugondo nabo igusangeria kole kwa merry go round okukwa basukire guchiga tambukero kende ndo planete toche tokoro oboremi tokore na binto binda ase group ye egere bitosire ase tokoremerwa yanyora ngana intu ntubwate gento kende nonye ke kasi ngenjo ekwaye nonye twakorere binte byonsi pi ntubwati ondo rikire tugosoma gondo twaone egetungwa twaone ritoke yanyara kana twakorere binte byonsi elinto nyara ko batogosoma gondo ase ngenjo ntorikiri elinto tokoro oboremi obo botokonye elinda na intue tonyara ko batogosika motwe bunenchera ya moyo gosegeta na kuigereria merobero yabo nigabana kwa yaba bakuboria bali bale no moyo bwogwancha bwatiesie na ringana erirarande ntubwati chinguru echioko genderia materaya egere aikira abantu abange so far twabekiro gotera okomo YouTube oyo ratake gotonyora na bako akogenda ise YouTube atonyore Voice of Adoration kwaya amami ntomoto foro egere ntonyore support kuruabo nabana siasa bari batwetanaine and well wishers na barabo kimoranje bari mwatororire ose motogwete na omogo tokonye gegera ntubwatino ne byombo togoterera mne challenge ya menene mono togwetira igo baminto nabo mogo to support
ase oyo oranje oyo Nyasaye arasuke kiagera amatera nenjira yokubaka Nyasaye noyo orato support igo nero ubakire Nyasaye nonyetarato join ase ekwaye yiga nkosabanga aki abaminto bali baroche batoroche na bali baigwete ryoyeri ngo batebinga muna abaminto bakwane ntutagetogo konya kwaino financially mujije mototera sobwamo turandie nchirie na inde nkobasabanga kende keriora arorenga kero kende nturakora buya nonye tuigwetio chicha ntore uru na ntore hopen asonde bwenzi ora chatwa advising aiga tokorega sajida tetuske mutu kurase gitabu ky'abakorosai 3:15 nemo lingana lya Yesu Kristo rimenya sobonge imeyeino mabemo kworokerania na gotebania sobonga ini bonsi mogotera sechisaburi na matera ne chinkero chyomoika aso wakira Nyasaye ngambu yamono ase chinkoro chino ime na ali kurase gitabu kya saburi 33 eya mogoika isato inwe abantu abaronge mochengere omonene mwakero monene ngambu yamono asokubugia makano ebirigisa motogi asokubugia makano arene chinka 10 moterere ogotera ukoyia na kubugia aseliogirire ngaine buya na kumuchengera tusa kobemba wati ase kwa yeye togenderera mono nokorandia nende ntoligereri abaminto bali batali ne chinguru elinde tobakonye inge Soko TV twatebire ngambu yamano nande karibu sana ase ngenje yoko manyanga ngaitoberete maene twarorire buya Yesu nanyara kabaka gutosiseni mnogo semeri goito kore korwa asare matera ye kanisa nenchera yamo yogotwara ukwegena ogokina kemoika na boigo korosia mate enkia nje ngorko Vincent Monda Toska bosio mwancho morigeria asorobotiro kubwatia nigo bono mawaziri wechisemi Julius Migosi Ogamba haruru kuboria gocha sabari mabane wechискuru au konekia tibari kupasaba chibesa usipate kupasaba baiboli chibesa che school fees chichietane tichira serikali yanyar kubagi kubwato gocha sa chiskuru asayane kire serikali enene wetera se wizara chisemi ya watu kire chibesa chisa ine gokonya chiskuru kwa gandria semero bidio ya wechisemi extra levies and additional fees constitute an unlawful barrier to education and access. Basic education in Kenya, as you know, is free and compulsory. Boarding fees may be levied only in line with the circulars issued by the Ministry of Education unless otherwise authorized by that same ministry. And that authorization, as you well know, must be in writing. Therefore, let us all work together to promote access and equity in our education system by abiding by the requirements of the law and our policies. Muragwensi ya Kenya muskule muruto niko bono aegereire ekigancha kia NSSF hasa atebire chiwese chigandete kubikwase enseme yona chichira chako konya ense kweganderia se chisekta au muragwensi niko bono aenekire ekitambukiro ya serikali yae kubeke mirubiri yo gukine ekigancha ekyo na kira chako konya ense ya Kenya kweganderia nigaringi koya kwana iga hase umuiga warigani wase nyombene boraiga somocho Nairobi hasa kolege karona babwatani wechidini kurwase county ya Bungoma. Tulikuwa tunalipa shilingi 200 kila mwezi. Mfanyikazi analipa 200, serikali ama yule amemwajiri 200, inakuwa 400. Mtu anapata pesa 1500 analipa 200, 200 shillings. Sio ni ujinga ama ni nini? What kind of saving? Unaweza hata ile ya wamama ya kijiji ya merry go round ile siku hizi hata 200 wanatoa zaidi ya 200. Ama namna gani? Na kwa sababu hiyo Uganda ikatushinda, Tanzania ikatushinda, tukawa ni watu bure for 60 years. Miaka 60. Ile pesa yote tumekusanya kwa NSSF for 60 years ni 312 billion
for 60 years. So nikakuja hapa nikasema tubadilishe sheria. Ule mtu alikuwa ananisumbua sana ni Atuoli. Nikaita Atuoli. Na ni mzee mzuri kwa sababu alinisikiza. Kwa sababu hiyo sheria tulikuwa tumebadilisha 2016. Lakini Atuoli akatupeleka kotini. Akasema hapana, hataki pesa ya iongezeke, anataka tu tuendelee kulipa 200. So alafu nikamsukuma sana, saa ile karibu nimpate, wakakuwa marafiki na Uhuru. Bas nikashindwa sasa. Sasa wakakaa hapo na Uhuru, wakapinga hiyo maneno. Sasa Mungu ni nani? Si mimi nimekuwa rais? Sikumaliza wiki 2 kwa hii ofisi, kaita Atuoli. Nikamwambia haya, si wewe ulisema kateni miti? Lakini haikuwa mapenzi ya Mungu hiyo ulikuwa unasema. Mimi ndio niko hapa. Sasa mzee, ile enda hii kesi umetuwekea kotini, enda toa hii kesi. Mwancho murigaria tokurumo tumoko kega se studio ya kabere toskare korana da se kagetere getambe togandra gwesemya mange. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Kurumucho Manu Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chinde chense ya Kenya Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira y'obuikirano Emanya mange naboigo bwatra Nensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi Ensoko TV Oboroso Bumugusi Omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetera amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Nensoko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia omonguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Nensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Abakoro nigo batebeteiga asogukwera maigari enjera yaye ninki aso omonto agoche gukwera na agosanira kogende kiagera na bwata maiga ko na abe araito bosaigo Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nensoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro Oboroso bumugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kobeke TV yawo kwene kingangwe somye uregekoro kyomugusi wetero murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika Iligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo na mbe Nensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira Eye Nensoko TV
oboroso bw'omogusii. Ekoro yaito imeye nsoko. Nsoko. Ekoro yaito imeye nsoko. Nsoko. Ibiengia ya jire ngumanga bunalero. Nsoko. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omugusii. Karibu sana mwancho murigeria sense mega ya kabere biamana soko gendra gusangana into mesemo yakuru ensoko chinsa isato. Wano waziri hotenete kiganche kenene gie serikali Mheshimiwa John Badi niga rokandre komochia higatia baraya ba kwa miryo bakora riboya se wizare yo asatebire wikiraboniga niga konyire serikali ne kiganche kia kenene kubeke mirobirio ya konyire nsi ya Kenya kwegendria se sekta ya uchumi. Yesterday niliona watu wengine they are trying to advise me how to be a minister for finance. You can't. You have no capacity to advise me. I have been chairman of ODM under Raila Odinga for 10 years. It's not a mean achievement. I have been minority leader for 5 years. It's not a mean achievement. I am now minister for 2 years. It's not a mean achievement. I was assistant minister in the office of the prime minister. It's not a mean achievement. You can't come from nowhere to start advising me. First seek an elective position, be elected, and then people will start also nurturing you as a leader going forward. But we are not going to tolerate petty and small and juvenile politics. I am not ready for that. I will not succumb to that. I have to talk to our people. We are also ready to lead. This country is not for a few people. I am ready to lead. Who tells you I cannot lead? I am ready to lead this country, even going forward as the president, not just as any other ordinary person. And therefore you cannot advise me. Na nikimalizia, if you want to come to the field under uwanja kupigana na mimi kwisiasa, mimi am ready. I will not waste my time with juvenile politics. Tukoska wase mwancho murigeria higatia bara ikuru asorongoro Rift Valley oba kokoboke serikali na nemone kiama kia UDA niko bono bago kira machibu abwango iga yebirogo byobochorio bokase chi county cha Samburu Elgeyo Marakwet na Narok asebarire ira yo gochia kone kya ngubwate sebari kiama kyobo igo kone kya konyora obubwi asobochorio boko kagere kone kiwa sense moye bunge ya Olkalau. UDA ni chama cha kuotea mbali. Wacha niwaambie wenye wako kwa vyama vingine wanataka kusimama viti asua hapa Rift Valley na Baringo. Jana tumeweza kunyorosha kule Murwa Digiri. Si mnajua kulikuwa na uchaguzi ya by election ya mjumbe ya Murwa Digiri. UDA walifanya ama hawakufanya? Kule Samburu vile vile UDA ilifanya maneno ama haikufanya? Hata hapa Baringo 2027 lazima tuwanyoroshe na chama yote itakuwa UDA kuanzia MCA mpaka governor mpaka president huko juu, si ndio? Mumeona wale watu wa kelele, wale wa opposition wamekuwa na kelele mingi, lakini ikifika kwa debe tunawabwaga. Walikuwa na kelele watashinda kule Murwa Digiri. Wamelimwa ama hawajalimwa? Wamelima chini. Walikuwa nadhani watashinda kiti ya MCA kule Samburu. Wamelimwa hawajalimwa? Hata kule Elgeyo Marakwet pia wakalimwa. Na hata huko Olkalau tutawalima huko. Unajua upinzani ya Kenya, it is so useless kiwango kwamba yule reject, yule kiongozi reject wa UDA mwenye alikuwa na tabia mbaya, tukamtoa kazi, ndio anaenda kupanga upinzani. Mtu kama huyo anaweza kupanga upinzani gani? Wale wote kina Kalonzo, kina ile makamasi mingi Matiang'i na kichwa kubwa hawana maana, bure, useless. Kwa hivyo tutawalima, tukutane Olkalau. Tukutane wapi? Tukutane wapi? Hata mimi ni shemeji ya huko, nakuja kuishi huko. Toska usimu wanchumurigeria mugavana we county ya Trans Nzoia Mheshimiwa George Natembeya niga kwanire kuganya gukororo kwa barayi bage siasa na bwe gavana inchi kurwa Sorongoro Western Kenya kwa ngiango cha baramo gukwana nerio gerimo busibo bochorio bonene
mwako gocha sibona tebire serikali ya bono nigo etarekire ne chira chae na nigo etaramukonya mwananchi kawaida. Sisi kama upinzani tumekubali kwamba tutakuwa united. Hakuna ugawanyika. Kuna wengine wanataka kuleta vita ambayo hakuna kati yangu na Sifuna. Sifuna ni ndugu yangu. Tunapigana kwa sababu gani? Tunajua shida yetu ni Ruto, shida yetu sisi usio huku. Hata kama tuko na tofauti namna gani ya kuua mtu, tukikumbuka Ruto tunakuwa tu united. Hatuwezi pigana. Wanapanga njama. Na mimi nataka Oparanya ndugu yangu asikie, maana hako ndani ya njama. Wanataka kukorogana kule kidogo. Ifanye kwamba ati wamemfukuza. Ata amefutwa kazi. Ili atoka akuje huku nje atafute sympathy. Si ndio? Waseme kwamba yeye alikuwa kwa ODM, sasa washikana watu wengine ODM wala ambao wanapigana ati uko na president ya. Nia wanataka kugawanya nini? Western. Yenye mtakubali? Na mtu asiwadanganye atuwezi ondoa president kwa kiti. Baada ya miaka 5 ndio mtajua kwamba kumbe Kenya iko na katiba ambayo inafanya kazi kwa sababu Ruto ni one term. Mambo yake ni wapi? Mambo yake ni wapi? Anaenda wapi? Goi. Na ataenda nyumbani na marafiki wake. Akiwemo Wetangula. Ama namna gani? Akiwemo Mudavadi. Mwancho murigaria na rayo hasenchira yobo ikirano hasemesema yakoro ensoko chinsa isato sobo kubwara rumbi mono asogo sangana into na begombi mono asabari kibaito bamangana baya sangira iga asenchira yobo ikirano asiri bagari ya Kelvin Mogoi na Felicitas Kabendi bankonya ko ne kyama rugini chibicha gochara asenchira ringia chinkoro kwa Clinton ndigi nyasaye ka wanja tomirane asembeo.